The ambulance asaba konyibwa emergency usibwango. Asaba rwire bali barwarite chinyiko ntobwate clinic kera ukigero korwa kira omotienyo sita aso mwaka lakini bono twachirete tamo kira omotienyo gatatu onye yabanja no twakora gotokora match yende twakora omotienyo sita oyondo omotienyo tisa aso mwaka clinic chia maino ntobwate pake ward yabana bake bali banyoreru lakini rene matuko abo taraika batarire ase umuchibo songo asamatabekani amashauri ase para ekotira korwa kisi kogenda chitangio sikimabondo boigon tobwate ensemo ikoro ku maternity ine ensemo yabangina bali banyorera abana bose bagochikonyora abana asa abantu bali babwate megonge ko baroma bali kiru n'abanyagitari bachikokorerwa masoezi tobwate chi specialist nyagitari to chikoro ku physiotherapist tobwate ensemo ya theater ebwate bintu ebinge nabariganiri ase nyagitari yeito ya Krista Marian ni nyagitari yomogusi na hinde takobwa magana yerigori incho toikaranse tokwane toigwane tokonyana asamange bakirisi ase namba 0720266999 gose 0791394904. Getemba Television ekionga kiamamugusi Buyegima mwanjwa omo ligerali litukeligali ya tariki 25 na ibere chimotenyi oikamnali mu mwaka bwa 2024 chingaki amanka gantakone kwa kuruchinsemo ao ime na isiko ya gusi tukwanira county ya Kisii county ya Nyamira na boigo chinsemo chunsi imeyensi ya Kenya je ni ngoro kwa Haroni ototo nyangiri otobwatana kwa stoku bwatana kwa nsemo imenyeri nga koro iso makoli kaba na into hoika omwali kondeli tangana kegima egati yali na kwaleganiri marko ya leo egati yali na kwaleganiri ase ekiunga chinsabire emagoro ya lero anakia obochenu ase omochiokeroka abamenyi ibechinzeme chikoboligwa yakeroka obochabu abaga bantu bakete bochabu abegesuruga mwana isikoroje ono omwishimi wakare akaorganize bochabu karusigo tokakana bochabu bocha bobekuga Sokia ebikore byobonererie iziko abakenya kogendera kuboligwa lakini murocha abaiseke bagoitwa abamura bagoitwa abasacha bagoitwa chisegi chegi nkatari ekire cyabana abanyaruka boka n'abaswata Omujumbe obazi omusike Innocent obiri mumanyi komotogia nyagosira Andrew Nyanangaro sana ime yebunge Mr. Speaker, I wish to make a statement on the passing on of Honorable Andrew Nyanangaro Sana, who was formerly a member of parliament for Bobasi Machoge. Na etimu yengoyo ya Shabana kogendera kokolia buya ase amamiranio a KPL. Mwanjumu ligerali ekiunga chinsabire magaro ya lero ni togochaka na roboti orore orugwe chani orutogenda kubwatelia kuruchinsemo chiritaro ime ye chinsemo chia keumbu bunge ya Nyaribari chache ase omubere onyagosira Judy Bosiboli otanyara kubaga kwanigwa litukolya rase ntunde yakabere magega yabanyanyimbo kurwase mugetaseni kia bosongo sikisi wekirana asomo chyoyo na kurwa ugochikabna mubero yote nigo semero lyo kotenigwa yokwanigwa etenenigwe wika ekina kebekire Bosiboli kagambiro kyanya kubage wika omwalio roboti rumanjo moligerali nigotogante kurubwati na kerotora nyore asenjera yo bukirano no nyarakaba gokoronyora ruensia sobekana nukolende ayane gatiali tuanyarakaba togwekera sebonega
serikali eburuka ine rikibesa ogongo sacho umukungu yako ne serikali gene nge umuku abantu abangwata ne serikali batusangerete no bor moto ko tegore cheru ni gaiga ndaibe tibesa kiwasa ntu atorete kiwasa to baite kiwasa kiko ruka iga gabaji asaba kigoro bor mesa chita kogora nganya ko tuchandira Dewate mo mabero tugutuga iga so ndugu ya negorete amangana jere ko amangana ya kotinyera bo tinga ko tunabiga botayo bo tinga botayo nganya ko kutibasanya ko ko chako mo choyo gai na chiamate ko mono chinsema chia gusi niko chigenda ko boli kwa gwesokia na korwa omubaro bwebikore bindu byonse bagwetera byo bomurererie bunenjira ya moyo kwenda kurwania chisegi chigenga mirubiriju niko yanyara ko bagekora amo naba MCA abachore egati yabo omusubati Dolphin Bwari omuske Damaris Nyanjoka nabo igo omuske Lilian Gol abagendrete kwebwaterania ase emurobelio yogosemia abantu igoro yichisegi chigenga roboti uru roleganirwa no muri kito Isaiah Maobe Lituko lya kabiri ekero ekaunti ya Kisegenda takuralia nabo igokoeneka ngomanyira abantu igoro yechisegi chia nyombe chia bere chikoenekwa asama tukabwango iga na koirira abantu abange gusiria magima ekero chia mate chigwetana ase chinyomba lituko lya lera aba MC abachore Dolphin Bwari Damaris Nyanjoka nabo igo amona Lilian Gol igo balingi hase bunge ya machoga singenchi yokumanya abantu hanne muno igoro yogosarika kwemerembe ase chinyomba ono tuwabatebiria bagaka bancha bangina babo because none bukwete bete na batwanche nande abagaka na barabu nande ba make sure nande bakori baturigeire twarageire kurende kama mugako gutari konyoreria kira lituko tubabwate si tubabo semi tubabo bwanchani banyore chinguru cyoko chikurigisiko gare because abasacha bakura abange imechie menga baswati batigaira baburaka kurengana amo na batatabu nigo baburiria abantu kurwa sense meyo ukwanirana asobuororo na bogosonsora emechando ya batari gwetana egento nonyana bego batebiri nka matukabwanguiga abantu abange nigo bagendete gusiria magima ase chinjira cyo botutukanu nanne muno ekerba koenekia chisegi cyo abangina baminto toire ngora totie ko banyagetiara ekero bogima bakongete to weka mache monu ntonya koiranira mono kera nabo montarasire abaswati baito tuatebere kurero asama tukaya 16 etogo isibi mapema twarosie ndagera mapema tuomugaka gago chicha oko moboli na mache bafu ago chakira indagera yali konero ororo nande ndagera ende nabagaka bakore kibaragere obuna bwobwanchani bwabule chinyomba ase myake na kubwatekana amo no botuki nigo bogendete koene kibuna amarito agenkyo nabo igo chinyoma chiagenkyo negento kagendete kuranda asorogongo rwagusi asebono baboliria abaiboli kubwatera nabo ikerano na koenekia ngabana babo ngonyora bali chisem chindonge nabo igo koenekinga balendire boikerano. Na kwa watoto wasichana, tunajua ni jukumu kubwa sana kujilinda we mwenyewe. Kwa msichana ambaye ako pale nje, funga sava, masomo ni ya kwanza. Hiyo yote itakuja baadaye. Gakichicho batatabu nigo bakumeirie birengo ebinene by'abana bagendete gukururwa nabo igo gokorerwa amabe atabagwenerete gento nonye nabo igo babolira abantu gusika abana bake nanne muno abana abanyaruka egento batero buna abana abo nigo bakwenyora emechando nanne muno kurwa ase chiamate chiabo nonye no kwari kumwana umunyaruka eyubado njibifi nero ntogenderete kogikeri buna abana babungire buna muroche kenyanyaga toroche bimwana ebinyaruka ebiya gakia baibori mutiga abana babaki nabagima tacha baito gaki tiga korigiriyo mwana omoke tigere yabaswati mbale iskoga gabatabugati bantu tutiga abana baito abake bakine ase ensemo yende abantu nigo baboliwe kolenda abagotwase chinga chiabo ase nonye nabo igo batatabu bagoteba buna obotukibwa bwango igani bokoro kibuna abagotwa bange nigo batigira ase chinka ase bono bagenda tekomenya ubugimo bokongu mate yaito abasubati na abana bari toimerekera umugaka arendira abantu nereka abeiro mogotu tigarendwe omwelio batatabu nigo baboliri eamate wetanga kurwa soko bisa ebina bibibwateraneti chisegi chigenkana ne muno obotibongi bwa bana bake nabo igo ogokurura
abana abo. Zile cases ambazo zinafichwa kwa sababu ya kangaroo court, hata yule assistant chief ama village elder mwenye anaficha cases kama hizo, ama mzazi mwenye unachukua 20,000 na mtoto wako amekuwa defiled, tunasema chenye unafanya ni wrong na unafanya kitu inaitwa abating crime, serikali itakufikia. Inkuripota liga taseni kia gatembe kurugasi chinsemo chia Kenya chigutuka segodi ya Bokimonge bunge ya machoke bwa barabu ime county ya Kisii. Elietariane Isaiah Maure. Na umanju moligerali nigo liororo chiritindiria ba ase abakori emirimo bakeroka banyarako bako gusaba ukwabira ase ogo tutukana kwa oroboti rumanju moligerali tokirina goika ase ebunge ya Kitutu Chache North jinse mochamarani nigo abamenyi bechisemeji banyako bagwesokia litukulia lero na kurwa ebirengerali byabo kwa mono igoro yomorobuli NGCDF oyo nyalre koba gogotwara oko murunganio konene nabo igo kwamirirwa konne kuruchinsemo egento noena bajumbe banyalre koba bakwegerera mono ase chinsemecho nigo abange besokia na kwegerera omorobuli bwa NGCDF na kuba mono kokwonera obokoreri bomujumbe bwebunge ywe omoske Javet Nyakundi munagotumanyia omolikito Daniel Ontiri. Asogosanga ebirengerero byabo igoro y'uburai bw'umubunge w'ensemiga Omoske Javet Nyakundi kumanya ase barule ase bale nase bagucheke magendero boigo nagosanga ebirengerero byabo igoro yalia baraganie gokorerwa ase ka kimyaka eberere bosyo inseke gancha kya NGCDF abamenya baiga bamarani ase county ya Kisii nigo basangirikana mapema lero asumuiga oikirenwa na bubwatani ao igati abo munyakerugo wekiganche kyo Simon Mbaka Director w'ekisemi ase sub county ya Marani Justus Kimei abagambi n'abakonyi babo igati yabo bwatani banda bange abananji barure birengereye bya batebire ibintu biria bagane tibikorwe ase wodi bono mu chumbo itu na maete igendokeria abananji barure na kiako endotekereza igo chiskuru twegura maoni kuri chiskuru kiri gitaranya ore kibese cha CDF umwako uyo ngo yagukire ne birasi bya yabuna mu maeta korosia igakorosia birasi obeka bakagitile so igo egasia ene chenjetie gasia akorira semia kebere is very nice igo nchenda tebe asemia kebere abananji ba Kitutu Chache North barorera magendero mushimi wa letrega e constituency ye kara soete igasoeta kanyorere nsibobe especially amangana estima yarenge 20% bona yakinire yabaire 40 something percent by the time mwako ruo yabaire 70 ukwana chinga kecho Mbaka nigaenekeria bamenyi bensemeyo na kubaboria gotwara okwegena asabisi yomosike omubunge Nyakundi nabona alionsi basanga na chigwikiranigwa nabantu bamarani ngo bakera mbya mono aso chaso mukutano we mwarure birengereye biya ono tike board and ikaranse ebanga mangana ya ino mwakwana biya egere tonya tumiko china Nairobi egere chibes chigocha tukibeka se priority ya mwaru asensemo yae Kimei nigagendera gosingirira na kurwese geto chiase ababunge baiga Kenya kubeka chinguru na mono hasi chibese chikigancha kya NGCDF bagache birasi bigredi gya kyanda eli gukine birengo bya masomo igetambokiro abamenyi bensemiga bagokera CDF pia tunaomba watusaidie and we have also presented the required classrooms to the national government for consideration. Kwa hivyo tunaomba sana ili watoto wetu wanapofungua shule Januari tuweze kupata madarasa yao kusoma. Ni kusema na kutenda. Amaoni haya bananchi barurega lero I'm very sure ngo muchumbe ngwanda konya kolera. Morobolio honga bonoiga ni gwega koleka imagoroba ya lero asensemo ya Nyanchogu imiye wodi ya sensi aseboigo ankiora chikokoleka ase wodi ya Kegugi neria ya Munyerero nkolboterege taseni kiagetembe kurega Kitutu Chache North ase county ya Kisii aliterane nguruku Daniel Ontiri na tokwira na goika athinsemo chia keroka county ya Kisii nigo ababwatani wanyarako bagochamo litukulia lero sabanyaka bakwemurunganiria obocha boboli bwanyagendere kwane kiwa tinsemecho
kwa muno ase banyaraka bakorwa esegeto buna obochenu banyaraka bokonekigwa ase omochuju wa keroka buna gutumanya omolikito Fred Agari. Abakori emirimo be county ya Nyamira abo bakobeka obochenu asomo Keroka Township nigo bemurunganirie abantu bagutugute ubi asomo cyoyo utabwati amachiko abekiraroro elyo korenda ebintu bitoyetanaine egento keirire Keroka gutwara obunyinyero bonge namono chinga kiechi chembure nyinge bono Keroka obochabu abaga bantu bakete bochabu abegesuruga mwani skoruje bono umwishimiyo akareka organize bochabu karusu tokakana bochabu bochabu bekuga so bono this is not a dumping site bono omo na biashara naro Keroka okuruku enoko iyaimo ka bochabu yakorete kurubua ya ojo kubeka gase tokane tega ase akani go akasibigu kabisa n'abantu bakorete gase bakusiye gereza akaraba magagaiga asinencho yobochafu kolende harakati hiyo kwenye gwake metana ko sambe gubi na kwenye gukirinyo muchobe clean iko twarwa nje muchokeroka osikwe obuchabu tete gusalio muchokeroka ase njero yo godambu obuchafu kaki ko twabasaba singincho bwo moyo bugwanja omonto akogenda orete obuchabu twakirire magegaiga twabusira sara birese chisesego chiari kobeku mayega obuchabu ebintu ebinge tugasamba bono rero bakomotaro otwagete omonto omanya gocha karo torigete no tambing omanya kobeke ubi ojo mobo bonchirye bomuchoyo nigabe ko byara egento no nyana bokyale ntaliberera kurwase abonchirye bande oyo moito oyo nyara kobaga gutuma omokori mirimo yoyomo orete obuchafu ocha godambu maega kulende oyo moito omokori mirimo omubwata obwate gurbaro echiri mono aso yo minto nasi abwatiru ngana sengencho omonto akogenda orete obuchabu twakirire magegaiga twabusira sara birese chisesego chiari kobeku mayega obuchabu ebintu ebinge tugasamba bono rero bakomotaro otwagete iyaimo kogenda orete obuchabu beka ekero omonto ya uri gruparo nagenda ngo toretero yo gutomo yo kubeka obuchabu ga ogenda polisi ando yo kubeka orete amasigari baja kubwata omusipati gete ubwate hoteli yerega wasa ange wasa omuru obuchabu abutenerero egekekyo boni gasa kendirete ase omuchokeroka police station nigo abonchirya babasabira abanyene chinyomba somo chiyo Keroka gutwara omoroberi omoronge asaba komboi babo elyo korenda obochenu abamenyi ba Keroka ngeringa ekero obuchabu bwabere collected ese bamenyete babo beka sigeta at least county government ya Nyamira nebwate guideline Jumatatu na Chuma aliye gweta banda baruto obuchabu instead yo gocha gutambuga iga asako bachafu nigo aya achire amatuka makoka korwa egetaseni kiagetembeke murekero obuchabu nabo igo eubi eyo yaraterete asomo choyo egente getangani ntorino mogoko asengencho ye TV kurukugetembe TV last time mwachite mukabeko obuchabu bo gutuka iga asomo chokeroka umushimi wana ategete chukumu eyo akagenda kalia abako busaga iga inkoribotera gatembe kurwa somo Keroka Township county ya Nyamira inche Fred Agari na abarai korwa ase county Nyamira niko baboliwe gukwana ase lyogelimo bunenjira ya moyo kwene kyabuna county yunko genderede ase njira chibwenerete gusasa njira chibwenerete aya nigakwanwa gose nigakwana twe amo no mujumbe wa bunge ya North Mugirango omusgeji wa Shinyamoko chingagikiranite asomo yewa mawo matanga asabo iganya takabakwera bagelio na kwemurunganira kwa machia bali bonsi balinga magega yo kwamiria okorosibwa ku University ya Nyamira ko bomono a kinsemo chikia bonyeru roboti oru nigorwareganirwa no mulikito Paul Cup okara ukwana asomo yegoyo muhabwa matanga sinseme chiga cha Nyarambe meye bunge ye igaya burabo mu bunge kurase bunge ya North Mugirango musgeji wa Shinyamoko nigo hagendere ko bagakomochiga cyabarai abo bayikia ebina sekegambiro kwamiria okoreswa ku University ime ya Kyabonyeru twachorere gutwara kisigi kitobwa meaning at all twaicharo roya tukarete university ya tetweka mwaka ni gharama yange moja twabwati twachire president otanya boicha iga si tuamube kirororo tuamote ribono beke university ga wala watu baada bakarwania bagakana ninche ego cha kwasi bakabeke bino Nyamira
bakabeka ibintu binde Kisi, bakabeka ibintu binde ase Nairobi. Iba agora bangana na kitoro chipana kitoro kiroche. Na kitoro kubeka ibisima kubeka machi. Twaza ko sinyompa chi hostels. Abana babanza kubeka chingeli. Boma yatene biasara gakore. Ukwana bugeho ekerekyo nyamoko nigaganiri habarai kurasorongorwa gusiko bwaterana ilyo gusuguma amagendero bosyo na njira ya moyo kubakonya abananchi. Edamwa mwene mwene yaki. Paka wana matwansi kuinero mwago kuseto gokunera. Kere rameke biasi abata noke ngora kera. Muskonya libanone kama wote tuzo akiri kama wala ram. Wala mataka ni mataka liwe. So tento saber na mirei. Onde tenho governo do West. Ningana ya iruwa kaboko amono MCA we Ewadia Township Duke Oyagmasira uyubo igo muganire umugavana wancha emirimo. Abantu bamito bategeza naka bukiyaga ke nayo ntoto banye hoteli abana mukione gaba twabo ona ndiko ko tagara banye kuja kumeji yabande umwako mitana liko mwako jiwete ase umuyogo yuboyigo nabarai aho kurwase county nigo bagendera ko bakubuli abantu kurwase cyamate kwene kibunangole ndabara abana babo hanne abana kinyaruka na wego nabana bamura kingakeciga bare asumutimoko unekire ya mubego yo gutanga kisegi cegenga to basanga twara kibura bumucinga enda abana bese tunabanda ntimwe babamura abamuramba bwakayabo abagakarende abarakungo itubare mbakari bokura tirango tosikane asechinga tokea michibura buru kongera bonga ngakina ngawe siasa ime chiko bangaina mandasi tiaba siria baba amarito abana bali abati anakuruchi sukuru igabanga ndo bwategetiro kolinda abana baito nande tusaruko basabe ginko report digeta seneke wanchete kiagatembe kuruge gas tinsemechi ga chenyaramba imeye wadiga yake abonyerume ya bunga ya burawe county Nyamira inchego nguru kwa Polycarp okara Manjumu oligiri wikirabu na otokwenda omutimo komukeigo kulina mange na kwariganirie ase ensemo ya kabiri yekeunga chinsebire gotoskochiale. Let's get this party started! Hey kids, light up your festive season with StarTimes. Renew your subscription for 2 months and get upgraded to the next high bouquet for 2 months to spend more time hanging out with all your favorite cartoon friends on our amazing kiddie channel. Pretty incredible, right? Enjoy more adventure, more action, and more fun on Baby TV, CBeebies, Jim Jam, ST Kids, ST Tunes, Toonami, Cartoon, and Boing. Renew your subscription today and get upgraded to Jingle with the Stars. And I like it that way. Download the StarTimes on app to enjoy all your favorite kids shows on the go. StarTimes. Enjoy digital life. Ikionga kiama mugusi amuna Uhuru Superstores niko koretera bare Black Friday. Black Friday. Ay. Gagi. Uhuru Superstore. On Friday. This coming Friday. Over. Kitu kwa bei nafuu. Kila kitu kwa bei nafuu. Tariki 29 cy'umutinyiga o11 Uhuru Superstores ngo koreterere Black Friday omugushikuru wa chintandanye cyense ninchubwe kumbolera mamunori ye Christmas yenkyo ivange utarabangwa ninchuo Uhuru Superstores Black Friday aiga
nase oranyore ebintu asamaguri aywa kenyere kiandege ikomi litukiriga mbwewere ebiegwa serike 29 cy'umutinyiga o 11 Black Friday nikobago toka ine yo mu cyobusongo ase nyumba ya JM Towers angene duka ya Safaricom ine yo mu cyokisi asamange bakeresi migwetera seti namba cyabo 0111161500 inyuranga umuruliyega igore rukiweye masi yemo ase radio ya Gatembe FM na wigo ne TV yetu ya Gatembe wate tariki tomocha ene jonsi utagetae ngera fairepo mouru keni nende na umanju muligereri na kwaregani togendere ne kionga chinsa ibere gusensa mu yakabere kionga chinsa ibere obotuko bwa lero na nigoto guchaka na robot kurwa ase ebunge nene asiri tukulia lero omujumbe ebunge yabasi omoske Innocent Birumanyi ayirali bagali yakbene komwatura komunyura na kumulera nyagosira Andrew Rosana Kananga oyo kabere omujumbe bwebunge ya basi machoge gusema choge basi chingaki bobasi na machoge yabwataine korwo mwaka bwechiribu wasomwaka bweliwe ya mochi mikianda na 1974 wika 1979 asanyara kaba agakumutogia huna umuntu akorete emirememia kubwa muno ase abwatarantiku no koigorwa kwe factory ya Nyamachi na boige factory ya Ugembo okoigorwa gwe skuru aho na boigo ogochake gwa wepara enene ya Kisi Grigolis na nigo omosike Kananga asiretie omubwaye lituko lya chitariki 19 cy'umutinyoyo. Mr. Speaker, I wish to make a statement on the passing on of Honorable Andrew Nyananga Rosana, who was formerly a Member of Parliament for Bobasi Machoge. Honorable Speaker, pursuant to Standing Order 259D2, I rise with a heavy heart to pay a glowing tribute to the late Honorable Andrew Nyananga Rosana, former Member of Parliament for the then Basi Machoge constituency between 1974 and 1979. Honorable Speaker, the late Honorable Andrew Nyananga Rosana passed away on Thursday, 19th November 2024, at the age of 85 years. His passing is a profound loss to his family, friends, and the community he served with unwavering dedication and commitment. The late Honorable Rosana was born on the 4th of August 1939. He will be remembered for his tireless efforts to improve the lives of his constituents through numerous transformative initiatives. Among his remarkable achievements was the initiation of the Kisi Kiligoris Road project in 1978, which was completed in 1982 and greatly enhanced connectivity in the region. He also spearheaded the establishment of Ugembo and Nyamachi tea factories, fostering economic growth for tea farmers in the area. Additionally, the late Honorable Rosana was instrumental in the development of critical infrastructure, including Sameta water projects constructed by Isako Company, whose water tanks still stand as a testament to his vision. He also oversaw the construction of the Ria Rosana Bridge near the Nyamokenya area, a critical project that addressed the history of tragic accidents in the region. Honorable Speaker, Honorable Nyananga's passion for education was evident in his role in initiating several Harambee schools, many of which were later adopted by the government, which include Bishop Mugeni Nyakegogi Secondary, Nyagiki SDA, Nyamachi Secondary School, Nyamawa High School, Vyonseri High School, and the East Personal Project of Kenyerere High School, among others. Beyond his development contribution, Honorable Rosana served diligently on the Catering Committee and Speakers Committee, demonstrating his commitment to Parliamentary Service Commission and national progress. Honorable Speaker, on behalf of this House,
I extend our the deepest condolences to the family of the late Honorable Rosana Nyananga, his friends, the people of Bobasi and the Machoge constituency, and the entire nation. As we mourn his loss, may we draw inspiration from his extraordinary life of service and dedication to humanity. May his soul rest in eternal peace, and may his family and loved ones Monjomo ligerali onigo akorokwa Andrew Nyananga tali kananga unanati goteba abori tangani kole ntogendrete gusto gotigara ime ye bunge ya Nairobi anamona nsemo ya Senate nigo almost ntabe county ya Kisii almost ke Richard Mumonyonga litugulera ranyara kobaga kobolia ekamati semi ime ya Senate konyabwo kwerera ebitambukiro ao biribige ndugumukwe likoneke buna umurobuli oboya bo masomo umakidemna CBC ngogira nole nakubwa muno gokonya walibwate obolemerwo asogosira chiamate chiabo konyora chisemi. Thank you, Mr. Speaker. I rise pursuant to Standing Order 53 to seek a statement from the Standing Committee on Education regarding the implementation of the competency-based curriculum CBC. Mr. Speaker, the competency-based curriculum CBC was introduced to equip learners with practical skills for the 21st century. But its implementation has revealed significant challenges that have exacerbated inequalities in the education system in our country. Mr. Speaker, urban schools, well-resourced compared to rural and disadvantaged ones, has made it impossible to equate learning in our country. Mr. Speaker, the CBC's focus on projects, hands-on learning over core subjects, combined with the financial strains on the parents of these low-income families. And most of the schools, Mr. Speaker, are usually under-resourced, has left many of the students unprepared for global competition, and it has deepened the education disparities within our communities. Mr. Speaker, in the statement, the committee should state the measures being taken by the ministry to address resource disparity between all our schools in affluent urban areas and those in the rural and disadvantaged areas. Number two, Mr. Speaker, the committee should reevaluate the CBC framework and recommend measures to ensure that the new curriculum strikes a balance between competency development and the acquisition of essential practical and academic skills. Mr. Speaker, number three, I would hope that the committee will outline any existing measures in place to support parents, especially those from the low-income backgrounds who face extreme financial strain due to the increasing demands for class projects and learning materials under the CBC. Mr. Speaker, number four, I would hope the committee will conduct a robust awareness campaign to familiarize all stakeholders, including parents, teachers, and students, with the CBC requirements, assessment, and the necessary resources to ensure that this system is successfully implemented so that our children can have equitable access to education. Mr. Speaker, the committee should finally provide clear timelines for investment in infrastructure and provide an adequate learning period and times with materials for public schools, particularly those in the under-resourced areas and from the poor areas of our communities, so that we can then ensure that all the students in our country have equal opportunity to succeed under this new education. Mwanjomo ligiriligo ikirabo nigo tokogenda ensemeliende ya kabiri studio tunyaka batoko nyora obo semi bwagetembe kuraso mugaka Ochoi Nyambasura. Magaka ninjo getembe ninjo dorome mangana man mangina ninjo Moseraibu takana muninjo limu Moseraibu no liyo oyo ayebono kuna kubuzu inkabu wole no kuna kubuse na nkabu turasoka aya turasoka no le nkabu yo kuna kuisikikia kenyole kia uji kwana kurwa abantu bose nalika chiba usinkuru abantu bose kuru walira ganga mumbu yakanja abantu bose kuru no nyakwa no kuru marani no kuru wali atore tono aya nora ngano abo komanyete kwana gutara uchi atuma itikende na benga kuna bona aya tuma okenda abantu bose nabaga kugachuba
abantu bose nabaga akwere nyantro manyangamba tikako bamasera ibu oruka isiko oruke saba abantu mbaga chire bisarate inkiayo kabera masera genda gisarate genda kanisa sabande bagwiki genda aliye kebute sabande bale na tikano kabanyumba kuna kubusa waswena ni bakatoliko noniska ai masera ibu tangana mu minjoli ya da kolega ko ro na masera ibu oyo lero lyo karukuru mu isurumbu omoizuru no monto muoro ai bono ra mu kakero kenda baso mono monege quality eno ya muswati oli ya omo no lyo digereti ya ti ona kwa busi biso na kweta kuna boseri biso okonya umuntu bwabusire bakeparo kwa buzo utakeri ai no muisurumbu ai kuna kwa busi biso na kweta enda mugondoleme nyo biso na byali kuna kwa buzo na mono mogoro no le mchoko na kwa buzire biso to tige biso na ibi wa no chiko da bido bino chitoje ya tiga manganayo Baraka ninjo ya tembe ninjo darome mangana man bangina ninjo Monjo mo ligerali mo ga ko cho nyambasura gatanga mo seraibu tangani mo minjolime kurende nigo to kwenda asense mo chikosori ase ababwatani bonsi na mashabiki be timu ya Sabana bale nomogoko omone litukulia lero magigaye timu yuo ya Sabana kugendera gokoria buya ase chikosori chiae kubwa muno ase keminano ya KPL ga Kenya ase litukulia lero timu ya Sabana nya kabage gwaka ni timu ya AFC Leopards ase anya kabage yikora chigoli bere ase busa ni chigoli chie timu ya Sabana niko chiabekwa na Brian Michira ase edeka ya emirongo itatu na inye nabo edeka ya emirongo itatu na isatu 34 na 38 nabo igo igoli ya moyo gutinya mariga ya timu ya AFC Leopards yanya kubage kuna Poneves Minyendo edeka ya emirongo ene na inye gose 44th minute muna bago chibateba kolende na negoyo bomogoko monne abange bagotabanga timadinga no manyetenga enko ningi lakini ngo katinde after kote kumaga twara le robot ro gweta ase endo Moligerali omorikito Bolka Bokara nigago tabanga echui nigo yanga kolia matoke gusinigo yagira matoke timandi kimineti kolende kurwase mukata eno kwera tabanga abagusi goseja bane yagira enko nesi ne chui aseke gusi igabono baba abagirango timadinga konya no manyetenga abagirango emineti bagire tengo tingomanya mugagocho nyambasora nanya kabaga tairi toko turanya kabatokunyera tombolinga ki agente ke mukata gokuana nabo kirigo kurende habono to gukorera ekionga chinsa ibere litukulia lero lya Jumatano ncheni ngongoro kuharuni ototo nyangiri uyito baterana yako nseme imenyerero ni gakoro wisi ni makoli nabo ikura nseme ya transmission ni gakoro kwa DJ Axon wose Kevin Ongeri. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Dental Clinic nenya gitalie kurubo gwene bwabo aso muchando bwa maino nigo bakurubo kale bwabo buna okorusia maina lya bwato muchando koya sibya komenterwa amaino asebalia agogete nkokwenya bale chininti nabo igongo ticha bara maina lya bochogete enya gitalie nige kurubo kale bwo bwense